Comment mes vers pourront-ils dire ton charme, ta voix, ta chanson? Oh ma bonne porte, sourire de la maison. Voici que tout à coup j'évoque les nobles couples canadiens, grand falbala et longue frotte, franchissant les seuils anciens. Avec amour, avec mystère, un soir, ils sont rentrés sans bruit. Ils étaient des fils de la terre, et la porte leur a souri. Gloire à toi, race vigoureuse, oui, gloire à toi, peuple si beau, car tous les ans, la porte heureuse voyait un baptême nouveau. Plus riche d'année en année, elle avait un air plus hautain, d'entendre ainsi la maisonnée, hausser son murmure enfantin. Lorsque les doux petits, le front lourd de sourire, dans leur berre, prenaient la nuit, leur rêve d'or. La porte, fière, semblait dire: c'est moi qui garde ce trésor. Mais les choses comme les êtres subissent des maux inconnus. La porte a vu souffrir ses maîtres, et les jours sombres sont venus. La demeure devint déserte, sous les épreuves, sous les deuils, et la porte, hélas, s'est ouverte pour laisser passer des cercueils. Oh ma vieille porte, je t'aime, bonne gardienne de mon toit. Je t'aime d'un amour suprême, à cause du passé qui s'éternise en toi. Quand je te vois, les heures mortes reviennent en blanche cohorte, chantant la chanson du bonheur, montée à l'assaut de mon cœur. Ma pensée est en joie et ma lèvre est en flamme, comme au temps où l'amour illuminait mon âme. Salut à toi, gardienne de mon toit. L'ardent souvenir me transporte, et mon cœur en est enflammé. Quand je te revois, vieille porte, où paraissait mon bien-aimé. Quand les miens seront morts, et quand je serai morte, ayant franchi le seuil de votre éternité, Seigneur, ayez pitié de notre pauvreté, et daignez nous ouvrir pour toujours votre porte. Appelez-nous à vous, écoutez retentir nos pas sur la colline. Appelez-nous avant que le jour ne décline, que l'ombre du soir ne retombe sur nous, avant que la nuit solitaire ne voile le divin vitrail. Faites rentrer dans le bercail le morne troupeau de la terre. Nous avons bien assez erré sur les sombres routes humaines. Nous aurons droit d'entrer dans vos domaines, si le bonheur est dû pour l'avoir désiré. Et si vous avez vu nos brûlantes prunelles, vous cherchez dans les cieux, si vous voyez au fond de nos cœurs soucieux leur soif de beauté éternelle. Laissez-nous, oh mon Dieu, arrêter ici notre course. Laissez-nous boire votre source, et dans votre maison, nous reposer un peu. Parce que l'étranger, le passant l'œil sombre, vers notre feu n'a pas tendu ses bras en vain. Seigneur, faites s'asseoir à votre feu divin nos cœurs, ces vagabonds qui cheminent dans l'ombre.
chantent et les vallons sont beaux. Et l'été, dans son char, avec orgueil transporte la lumière aux vibrants et multiples flambeaux. Le miracle se renouvelle dans le sein de la terre aux mystérieux plis. Vois grandir dans les champs la richesse nouvelle dont tes greniers seront remplis. Mais la fécondité que ton œil fier contemple n'est pas le fruit de tes soins recherchés. Ce n'est pas toi qui fus l'ouvrier de ce temple, car les vrais ouvriers dans la mort sont couchés. De la vieille moisson sort la moisson prochaine. Le printemps précède l'été. La tâche des anciens, ta tâche s'enchaîne. Et tu ne serais pas s'ils n'avaient pas été. Regarde leurs espoirs revivre dans les gerbes que nous cueillons. Ce sont eux qui nous ont assuré de survivre, et leur vie est éparse en l'herbe des sillons. Ouvre ta porte, vois monter sous le ciel les épis orgueilleux, que ta pensée ainsi se retrouve plus forte. Sache respirer l'âme auguste des aïeux. Chanson du matin, les portes s'ouvrent, les coqs chantent, le puits gémit dans sa nuit, et les vallons, réveillés à demi, paraissent écouter des bruits qui les enchantent. L'eau brille sur le coteau clair et sur les rides des labours. L'oiseau fier chante avec souplesse dans les ondes des alentours. Qui me rendra ma jeunesse avec ses premiers amours? Qui me rendra ma jeunesse? Les coteaux ornés de dentelles vertes et de brume. Parle, toi qui fumes. La lumière nouvelle inonde les chemins. On dirait que les mots humains sont noyés dans la clarté blonde et que tous les péchés du monde, ce matin, furent pardonnés. Que votre pas se presse au chant des alentours, paysans, et que l'allégresse monte en vous du sein des labours, car le Seigneur, dans sa largesse, donne un jour de plus à vos jours. Qui me rendra ma jeunesse avec ses premières amours? Je porte mon cœur ainsi qu'un trésor, tel un encensoir rempli de fumée, d'où monte un parfum de rose embaumée. Je porte mon cœur comme un grand lys d'or. Je serre mes bras contre ma poitrine, pour mieux contenir le poids de mon cœur, et pour ne point voir fuir sa liqueur divine. Mais sur les coteaux lointains, où, comme un bûcher, mon passé flamboie, j'ai vu revenir mon ancienne joie, d'un regard en fête et d'un bras qui ploie, sous le clair fardeau des bonheurs éteints. Et dans les sentiers où ma voix s'élève, partout dans les champs, partout sur la grève, où tremble le vent, où gémit le flot, je n'ai rien compris qui monte plus haut, que mon cri joyeux, que mon sanglot, ni rien vu de plus large que mon rêve. Car mon cœur ainsi qu'un sanglant lys d'or, tendant son calice à l'aube ravie, mon cœur, retrouvant l'ivresse ravie, a connu l'amour, a connu la vie. Mon cœur est un vase empli jusqu'au bord, je porte mon cœur ainsi qu'un trésor.
empreinte d'amour. La maison s'ouvrait comme offerte à mes vœux. J'entrai, le cœur là, mais la maison était déserte. Mon bien-aimé n'était plus là. Alors, à la porte ancienne, à la vieille porte, j'ai dit, toi qui regardes vers la plaine, et sais quand le sol reverdit, toi dont jamais l'œil ne redoute, le mystère au loin enfermé, as-tu vu passer sur la route, mon bien-aimé, mon bien-aimé? Dis-moi qu'elle brise le pouce, sur quel chemin et sous quel toit, pour lui la vie est-elle douce? N'a-t-il pas peur? N'a-t-il pas froid? A-t-il, pour calmer sa détresse, une voix qui sait apaiser? A-t-il pour son cœur la tendresse, pour sa lèvre le baiser? Est-il quelqu'un qui sait lui dire de ces mots calmes et chantants, qui met au cœur le sourire et sur les lèvres le printemps? A-t-il, le soir, près de la lampe, à l'heure du rêve profond, une main blanche sur sa tempe, et de la douceur sur son front? Toi qui fidèlement écoutes la voix du soir accoutumée, as-tu vu passer sur la route, mon bien-aimé, mon bien-aimé? Vagabond, toi qui t'en vas, cheminant sur la route, vagabond, que chacun abandonne et redoute, pauvre gueux des chemins, sans hier et sans lendemain. Toi qu'un âpre destin transporte, partout, et qui n'a pas de toi, toi qui, toujours, vois chaque porte se fermer devant toi. Toi que la faim tenaille, qui couche sur la paille, dans les fenils, ou près des bœufs, et qui prend les œufs dans les nids. Vagabond de la route, que chacun redoute, visage au regard effacé, où l'amour n'a jamais laissé de traces. D'où vient donc le sourire imprégné sur ta face? Vagabond, sais-tu donc, et dans ton cœur étrange, as-tu deviné, pauvre gueux, qu'un jour tu verras des mains d'ange t'ouvrir la porte du bon Dieu? Chanson du printemps. La porte est ouverte. Entends-tu le turlututu du rossignol aux notes franches? Entends-tu la chanson du printemps qui monte dans les branches? L'air embaumé inonde les ravines. Oh bien-aimé, le vent d'amour flotte sur les collines. Écoute le turlututu du rossignol aux notes franches. Entends-tu la chanson du printemps qui monte dans les branches? Le sol endormi a frémi sous des ardeurs nouvelles, et dans l'air on croit voir scintiller des javelles, comme un essaim joyeux d'éblouissantes ailes. Voici l'heure d'amour, voici que l'espérance déborde au calice du jour. Sais-tu combien l'amour éclaire l'existence? Écoute le turlututu du rossignol aux notes franches. Entends-tu la chanson du printemps qui monte dans les branches? Dans des rêves craintifs, pourquoi nous égarer? Rien n'est vrai que chanter, rien n'est vrai qu'espérer. Les anges radieux, aux ailes demi-closes, font tomber sur le monde une averse de roses. Écoute le turlututu du rossignol aux notes franches. Voici venir la joie aux yeux purs, aux mains blanches. Entends-tu
la chanson du printemps qui monte dans les branches. Un rêve. J'ai fait un rêve. Autant ton amour a troublé ma raison. J'avais rêvé d'une blanche maison, près de la grève. Nous y vivions tous deux, à l'heure où l'aurore flamboie. L'amour aux mains de joie nous avait conduits dans ces lieux. Sur les rochers à l'étrange structure, le flot grondeur s'engloutissait, notre âme s'agrandissait dans la nature. Avec le goéland, domptant le vent du nord, et l'oiseau rapide qui passe, avec le flot sublime à l'inlassable effort, nous voyons s'élargir et monter dans l'espace notre rêve plus grand et notre amour plus fort. Comme un lierre enlaçant un saule, je te liais de mon amour. Ton regard me versait le jour et je penchais mon front sur ton épaule. Tu m'aimais, pas à pas, tu me suivais, m'entourant de ta flamme. Nous écoutions monter le bonheur en notre âme et nous ne parlions pas. Nos jours coulaient, comme une onde sous un roseau, et ils s'envolaient comme l'oiseau, et nos heures d'amour comme un flot s'écoulaient. Et le fleuve écumait, superbe, à nos genoux, et l'oiseau sous le ciel et l'air dans les voilures chantait, mais ses voix n'étaient pas plus pures que la voix qui chantait en nous. Près de la grève, dans un calme et frais horizon, s'élevait la blanche maison, mais c'était un rêve. Ce n'était qu'un rêve, et pourtant, qui nous dit que ce n'est qu'un rêve? Qui nous dit qu'au-delà du jour et de l'instant, il n'est pas une rive où le rêve s'achève? En arrière des monts, le soleil à lui, les amours seront immortels. Tous se reconnaîtront. Elle dira, c'est lui. Lui s'écriera, c'est elle. Il est un éternel séjour où le Dieu Tout-Puissant convie tous ceux qui crurent en l'amour, tous ceux qui comprirent la vie. Lorsque le ciel, dans sa bonté, nous donnera l'éternité, alors, mon bien-aimé, d'une main douce et forte, de la blanche maison, je t'ouvrirai la porte. Tristesse, je me plaignais lorsque, le soir, tu me quittais, enivrée et muette, inquiète, et le cœur pourtant plein d'espoir. Lorsque ta lèvre bien-aimée, cessant de sourire, soudain, disait tristement, à demain donc, ma bien-aimée. Je me plaignais quand les départs sonnaient à l'horloge rigide. Mon front se creusait d'une ride et je pleurais dans tes cheveux épars. Je me plaignais quand ta prunelle, mon fier maman, se détournait subitement, car je la voulais éternelle. Mais c'était le bonheur, ses craintes, ses alarmes et ses larmes. C'était l'ivresse au fond du cœur, ses plaintes où le chant se noie, ses sourires trempés de sel. C'était le ciel, c'était la joie. Là-bas, maintenant, tu chemines. Et moi je vais, chagrine,
ici-bas, emportant avec moi mes tristesses secrètes, comme un mendiant tout transi. J'écoute et je regarde ici, dans la table d'amour il tombera des miettes. Dans mon ombre, nul jour ne luit, toute heure m'est plus douloureuse. Et je pourrais me croire encore heureuse, d'entendre au moins tes pas s'éloigner dans la nuit. Dans ce deuil que le temps m'apporte, je croirais que le ciel a pitié de mon sort, s'il m'était donné d'écouter encore le bruit que tu faisais en refermant la porte.